Рауагъдонтӕ дарддӕр дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн абон физикӕ ӕмӕ историйӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕлварӕны бацархайдтой 1395 иуӕндӕсӕмкъласоны. Уыдонӕй минӕй фылдӕр равзӕрстой истори. 305 фарастӕй та физикӕ. Фӕлварӕнтӕн пункттӕ сты 12. Ӕппӕт дӕр сты ифтонггонд хъӕугӕ мигӕнӕнтӕй, цӕмӕй фӕткхӕлдтытӕ ма рцӕуа, уый тыххӕй бынӕтты куыстой федералон эксперттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕлвырд уыдзысты дыууын дыккӕгӕм июны онг. Сдаю я сегодня историю. Это мой, в принципе, самый любимый предмет в школе был. Дается она мне легко. В будущем планирую поступить в исторический факультет. Моя подготовка – это, в принципе, все мои знания, которые я накопил за 11 лет моего образования. Ну и, в принципе, мне помогал мой учитель. Здесь атмосфера приятная. И персонал приветливый. Так что это эмоции сугубо положительные.